par John Ronald Reuel Tolkien. Errance. Il était une fois un joyeux matelot, un messager, un passager. Il s'était construit une gondole dorée pour se balader, qu'il avait emplie de provisions de bouche, ses draps blonds et peints d'épices, qu'il avait parfumé aussi, de marjolaine, de cardamome et de lavande. Il demanda au vent d'Argos, qui porte tant de grands cargos, de le mener à bon port, parmi les 17 courants contraires qui se mêlaient pour l'attarder. Dans la plus grande solitude, il aborda là où Déréline, la rivière, ne cesse de ressasser gaiement ses gros cailloux et ses petites pierres. Ensuite il voyagea, il traversa les pâturages du morne pays de l'ombre. D'un coteau, l'autre par le chemin des écoliers, il vagabonda. Il s'arrêta pour chanter une mélodie. Paresseuse était son errance. À une jolie papillonne qui voltait par là, la main il demanda. Elle le snoba, le dédaigna, de lui sans pitié se moqua. Aussi se mit-il à étudier la sorcellerie, la turquerie, la forgerie. Pour l'attraper, il tissa une toile plus légère que l'air. Pour la suivre, il se confectionna une aile en peau de scarabée et une aile empennée en duvet d'hirondelle. Après l'avoir étourdie, il la saisit, au moyen d'un fil d'araignée. Il lui fabriqua de petites tentes en corolle de lys, pour qu'elle y niche. Un lit nuptial en fleurs et duvet de chardon pour qu'elle s'y repose. De toiles soyeuses il l'habilla, de voiles éclatants, argent et blanc. Il enfila des pierres précieuses. Il lui en fit des colliers, mais l'insouciante ne savait que gaspiller, et méchamment elle se mit à le quereller. Alors, le cœur navré, il repartit errer. Et il la planta là, la laissant se faner. On aurait dit qu'il grelottait lorsqu'il s'envola, et longtemps il vola, à tire-d'aile d'hirondelle, au gré des grands vents. Il passa les archipels, où croît l'œillet jaune, et où sont tant de fontaines d'argent et de montagnes d'or doré. Il guerroya, il combattit, il accomplit moult pirateries. Au-delà des mers, il vagabonda, de Belle-Marie à Tel-Ami, de Tel-Ami à Fantasie. Il se fit un bouclier et un morion, de corail et d'ivoire, une épée d'émeraude, et terrible fut sa rivalité avec les elfes chevaliers d'Aérie et de Faérie, comme avec ces paladins que suivaient à cheval des blondes têtes et des yeux de velours, qui le défiaient. De cristal était son haubert, son fourreau de chalcédoine, et sa lance, taillée à pleine lune dans l'ébène et emboutie d'argent. Ses javelots étaient de malachite, de stalactite. Il les brandissait et s'en alla battre et soumettre les dragons-mouches du paradis. Il guerroya avec les libellules, les coléoptères et les bourdons. Il gagna le rayon de miel en or. Il s'en revint chez lui par des mers ensoleillées, en un bateau fait de feuilles et de fils de la Vierge, qui avait pour pavillon un bouquet, et dans son bateau il chanta, et fourbit et polit sa panoplie. Il s'attarda un court moment dans les petites îles solitaires, et n'y trouva rien que des herbes folles, si bien qu'à la fin il n'eut plus qu'à rentrer au bercail, avec son rayon de miel. Mais en chemin, son message à l'esprit lui revint, et sa commission par la même occasion. Voyageant et voguant et vagabondant, il les avait oubliés dans ses sorcelleries et ses enchanteries. Aussi doit-il repartir maintenant, et fréter à nouveau sa gondole. Toujours il sera ce messager, ce passager, toujours il sera ce traînard,
ce rôdeur qui va errant comme la plume au vent, ce matelot poussé par le vent,